Nangso kaita jakan dover jo. Jakan doveri kertang tang ho. Kopi akertang si kedopo mani jakan along ni lun chot le. Ason kedo si kertang kebilo bang ta. Arju thekthe deri. Thurnoi dak pen. Ne pu kedamji ho. Ante kertang ason nangthandet tha. Kalite ne thurthe dak an tumon kevang le. Kertang pulote arju thek nangpo. Ason nangthan dak teng ai nangnelo. Thurnoi kalite ne ke adum pen nangturphitji. Ante ason nangthannoi pulo mati ne. Nephan si nangchipinang thurok lang anta. Dai jui dam. Ason ne ning hai pujo kaita nangkangje. Ingting te te ke hem vangri de. Chakre kali ma la jo. Pini ke la alongsi joidun rong matiklo. Dak ko, pini ke neta nang nama kedamlo nai dunpo. He ko, ne ke nangphan nahok ta nangpon ingtung te. Nang ke tonghi titi, ne ha aphi kareng alongsi kedamji. Chenam ta, neta aphi kareng aphan ison karju kangtung tu alam tu tiko. Dak dam phina neta nangdunpo. Pi alam lo ma ko. Mo chinipo he, ante nang aphi aphan lo. Nang ta mo chinipo tiko, non nangthan tilo. Da, dar pen nang ho. Tangte. Kosonsi nang ke da. To ko nanglip aphrang nang si milu. To nang si milu ti. Pi alam nangkarjuji pusi, chetoi sai mati osomar atum ho. Em kene ti phi, kertang pu alam nangkarjuji pusi kevang. Oi ko, ne ta laso alam si karjuji pulo. Eh, la he. Karju rap pen nangte chini rap pen puke. Koson akertang si nangkarjuji pulo osomar atum. To nang arjunoi, ne ta thek an ason ke nangthan unpo, thekthe ason ke ne ta nangthan un thekthedet puke. Nang arjunoi. Akertang alam ke lapulo ti phi, ne kaita jakan along doverlo pulote, nini kevangpo jakan doveri do kertang pu nangpuver titi si, kopi ason ma pu nangkarjuji pu ti phi. Ne ta lo ti phi, choi ching choi dom pen akerak haihui, cheroi longle pu akertang, kopi aphan ma pu ti phi. To, to, ne nangthanpo. Ako chinivek nai. Chinine pulote hedi, mo nangso nangsu aphan ta chethan thekthedetpo. Jakan do kertang pu atheke, sok phi thekthedet apot ta ho. Eh, ante netum ke inglong re ta klem unde, hidi ta klem unde apot, ining hangling jakan along do ra ta choklo bo phi. Eh, rit keklem atum aphan det kalilo. Lahai akertang ke osomar atum aphan si kethan than le. Mo jakan do ra, sak pathu pathap, tur pathu pathap nangpo aphan le. Akethe atum ta cherere pulote phopo. Sok ke lake, jakan le dote pin ta, phiji pulote phipo, phiphe pulote phiphelo po tu. Eh, laphan si kertang pu bikok le di. Osomar atum aphan lamthu lamdok thengthe pin chokche pin pen kepakroiji abidi si kertang pu kepudam le. Oh, ante ne nangkarju alam abang ke phi. La ta isivet lo. Chingchoi dong pen choi kerak roi kertang pu kepu-i atheke. Mo konane nana pen ra chipum chok nangpo aphan lo. Itum akethe atum ke chere thek te chok. Sita chere thekthe pulote chipum chok te keso ke isivet po ke. Lasi kertang pu kepudam lo. Oh, laso aphan si kepudam le di phi. Kalang lo. E osomar nempu chor ari ning ludetji tangho. E osomar atum milem ari chephi ingdetji tangho. Ani kecho ahut hangjo ri. Sok vo pri chodetji tangho. Sonsi kaprek kaprek do-o la. Sita patoite pulote aker ke phovekji la. Ahok lo phi nang ipu ta. Jongsi patoite pen milem aret pulote chephi ing-edet sita ephong bake chirovekji ke. Lapen sok le vo pri chochedet sita an kecho ahut jongsi hangjo pulote pachithuk joi pangke ke dovekji di phi. Kalanglo ti po atum. Nempo ta chokertang pupe te, ketoktang anempo ke bikoksi longlelo. Osomar atumsi cholappo ke. Kalanglo tema phi, ante akaprek akertang ke kopi pisi dolang phi? Do-olang po atum. Seta pini ke pu-an le chethan chotlo na. Nangtum ta kaprek arni le vangthunoi. Ne kaprek asai klem nangji do-olang de. Chok phi ante, itum mo arni kapreksi vangthupo. O, da, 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 ante damran pinoi de. Da. Oh, kephang ok ta. Oh, dak si tomon kevang le ho. Oh, Jakan dolongle pu micho. Eh, osomar atum aphan chot akethe atum ke chere lote thangthe. Oi, kal kal ni kevang lo ho. Ayo. Ayo. Jakan doveri pu arju thekthe pulo bo. Kertang pu arju thekthe oso ta. Ayo. Kertang pu hok ke hok te malo ho. Ison ba kepho vek bo. Ayo, su oh. Tang tu delo. Uf, ba. Kopisi kepasi erang rang delo laho. Oi. Kedam ketong kali, ha gudam apaksi nangjokdun lilo. Oi, nang he, arjulonglo. Hala, ingkrim pen hon vanra, la ne choi gudam nangroidun chekchek tha ho. Kedam ketonglo. Kopi pu ha, ingchin pen badam pu ha. Ba, ano kangthong ta. Ingkrim pen hon vanra, la ne choi gudam he nangroidun chekchek tha pu. Arjulonglo ma la nangno he. Ba, laso choi ke arnisi hesi nangkenam pilang bo, kopisi kedak tong theklo ra. Nangsi lang pame medet ke, da, da, kedam ketonglo ho, enam oi da. Oi, oi, enam po ho. Uf, ba, kopisi pasi erang titilo laho. Kolo ho, cheplok jong ho, nangroidun chekchek po. Cheplok pilo, kedam ketonglo, lapu le nangroidun chekchek noi. Kirtang tang ho lapu ke. Chere thek pute chok tang ho. Ahokpet ke, osomar atum aphansi kethan than pule. To, to, mo nangpum pachok pachak neliphan nangpuri dei ho. Choklo ti lahai ke, kedam ketong ahut le. Hachu. Oi, chok. So dalo sarpi nangpum chok le na. Lake, cheplok jong oi pulo ke, kirtang ante kirtanglo. Arju thekthe pulo, osomar atum aphan chot pu ha. Uf, ahok ke ahok te ma sarpi. Pamo pen nanglam nang arju asonte, lasonsi detji pulo, non ke nesi sodaklo. Da, da, hala kaprek le chingchoi pon thurong ho. Ahok ke ahok te malo ho, kirtang te son baki ko ve. Patoi te pulo bo osomar atum, non ke sodaklo bo. Lahai aphansi ili Karbi atum ke kirtang pu kebidamlo.